kōrā. Ekwe, ij jinoin im eḷap Baibōḷ eo aō, ekwe juon aō tata kōn jọteen in rainin, āinwōt jejjo awa remootḷọk. Kaṃṃoolol Irooj. Iar bar ke jota, lale ej jake. Āinwōt ej jake jejjet ro rej kōṃṃan katak remootḷọk ej ba, iṃōk in kalimjek ippān kein ak āinwōt ej jake. Deḷọñ ilo būruō. Ej jake kōṃakūt, ej jake wōr juon men eo me ej kaalikkar ke eñṇe ta eo Anij ekōṇaan. Im ro rej kōṃṃan katak kōn relukkuun meḷeḷe ta in ij ba. Aolep iien rej kōṃṃan katak, Anij enaaj kaalikkar katak eo me ejejjet bwe en ba katak. Amen? Amen. Ña ij tōmak ke jọteen in rainin, eñin ej katak eo Anij ekōṇaan bwe ña ij kōnono kake. Juon katak eo me ewōr jet eoon ko raettok. Koṃ, eoon kein rej ippān doon wōt ilo juon wōt. Juon iaan wāween ko me eḷap ad kōjerbale ak jej jab mour kake im ṃool kake. Ak ikōṇaan kaalikkar ilo jọteen in rainin ke ej juon men eo me elukkuun kabūroṃōj bwe elōñ ad roñjake. Ak jeḷā lale wāween aer mour kake, ilo aer kōnono, ilo aer ṃakūtkūt, ilo aer kōṃṃan, rainin juon jān ta eo rej kwaḷọk jān lọñier. Amen. Āinwōt aō ba, katak in ej ñan kōj aolep. Ej jelōt aolep, eṃṃaan, kōrā, jiroñ likao, ajri ro, aolep ro me rej yokwe Anij ilo mour ko aer. Im enaaj itok jān 1 Korint. Jouj im kaḷọk ippa ñan 1 Korint 12 jebta. Ij kōṇaan bwe en jerak mejān ie ilo 12 jebta. Im ṃokta jān an wōnṃaanḷọk, ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ṃoktata ilo mour eo. Kōn bar juon opportunity eṃṃan bwe in bōk kuṇaō ilo jọteen in rainin. Kein karuo ikōṇaan leḷọk aō naan in kaṃṃoolol kōrā rein jinen, āinwōt director in aer, president in, aolep cabinet in an. Ilo aer maroñ in kile eō bwe in wōnṃaanḷọk im kōjparok jọteen in rainin, āinwōt ad jeḷā ke rainin ej an kōrā ro jinen. Kaṃṃoolol Irooj bwe imaroñ in bar juon alen bōk ṃōttan kuṇaō ilo department in an kōrā. Enaaj kwaḷọk ñan kōj aolep āinwōt ad jeḷā ke, kōjjeḷā bwe aolep ri eklejia ren kobatok, iar ri jar ko jet. Ak kwōlo ke, men eo ekabūroṃōj in ke rej pojak in miji ta eo Irooj ej pojak in kōnono kake ilo jọteen in rainin. Amen. Im naan aorōk bwe jen pād ilo kajjojo iien kein, kōnke kajjojo iien kein eṃōj ajejḷọk ñan Anij. Im ñe eṃōj ajejḷọk ñan Anij, ij tōmak ke Anij ej kōnono ilo kajjojo iien kein. Im kwōlo ke kwōnaaj miji iien kein, kwōmiji ta eo Anij ekōṇaan bwe kwōn kar roñjake. Kaṃṃoolol Anij. Mekarta, jenaaj wōnṃaanḷọk im ejjeḷọk men eṇ ej kabwijer kōj ilo ad itok bwe jen katak jān naan in Irooj. 1 Korint 12, 1 ñan 11. Eṃṃan aolepen eoon kein kōjeañ rej lale ippān doon. Jenaaj bōk eoon kein 11 iṃaan tata. Āinwōt ejejjet ñan katak in me kōj ej pojak in katak ippān doon ilo jọteen in. Kiiō men ko an, ej ba kiiō kōn men ko an Jetōb letok ro jatū, ij jab kōṇaan bwe koṃwin jaje. Koṃ jeḷā ke koṃ ar di pegan, koṃ ar ḷorak, ar ḷoorḷọk ekjab reban kōnono, āinwōt ar tōl koṃ. Jilu, kōn men in ij kōjeḷāik koṃ bwe ejjeḷọk armej en kōnono kōn Jetōb an Anij im ba, en anatema Jisōs. Im ejjeḷọk en maroñ in ba Jisōs ej Irooj ak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ilo bar juon wāween, jab ba pata kōn Anij ilo lọñiṃ. Im ilo aṃ jeḷā kōn Anij, ejjeḷọk juon armej eṇ me emaroñ in ba ke Jisōs ak Jisōs ekwōjarjar, eḷaññe e make ejjab jeḷā kōn Anij. Amen. Āinwōt ejjab lukkuun meḷeḷe kake, im ejjab mour kake Anij. Epen Anij kwaḷọk ba Anij ekwōjarjar. Anij eḷap, Anij ekajoor, bwe kōnke ejjab lukkuun jeḷā kake ilo mour eo an. Bwe ej kwaḷọk, ej ba, kiiō men in letok ko rej jab āinjuon, ak juon wōt Jetōb. Im ewōr kōṃṃan ko rej jab āinwōt juon, im juon wōt Jetōb. Im ewōr jerbal ko rej jab āinjuon, ak juon wōt Anij eo ej jerbale men otemjej ilo otemjej. Ak eṃōj letok ñan jabdewōt armej an Jetōb Waḷọk bwe en make kakajoor kake. Bwe ñan juon ear leḷọk kōn jetōbōn naan in mālōtlōt. Ñan bar juon, ñan jeḷā ekkar ñan Jetōb eo. Im ñan bar juon tōmak ilo Jetōb eo. Im ñan bar juon kōbbōkakkak ko ilo juon wōt Jetōb. Im ñan bar juon kōṃanṃan men in bwilōñ ko. Im ñan bar juon ri-kaanij ko. Im ñan bar juon kile jetōb raṇ. Im ñan bar juon kōnono kōn lo ko. Im ñan bar juon kōmeḷeḷeik lo ko. Āliktata, ak juon, ej juon wōt Jetōb ej jerbale men kein otemjej. Im ajej ñan jabdewōt armej āinwōt ekōṇaan. Katak ṇe ikōṇaan bōktok jān eoon ṇe āliktata ilo eoon 11. Ijeṇe ej ba, ak juon wōt Jetōb ej jerbale men kein otemjej. Im ajej ñan jabdewōt armej āinwōt ekōṇaan, āinwōt an wōt jeḷā. Aolep men kein rej itok wōt jān juon wōt jikin. Amen. Men kein jaar kōnono kaki. Ikōṇaan title tok katak in aō ilo jọteen rainin, āinwōt aō ba, juon men eo me ekar roñjake jān lọñiin armej. Bōtaab elōñ rej jab mour kake ta in rej kōnono kake. Kōn naan in, juon wōt Anij in jej jerbal ñan e. Jej juon wōt Anij in jej jerbal ñan e. Ak kwō lale naan ko aer raejuon. Peḷḷọkin naan ko aer, ṃōtḷọkin naan ko aer raejuon jān ta eo rej ba. Juon wōt Anij in jej jerbal ñan e. Kwō lale kōṃṃan ko aer raejuon jān kōṃṃan ko me jej roñjake im kōmeḷeḷe kaki. Kōṃṃan ko me rej itok jān Anij. Kōṃṃan ko rekwōjarjar, kōṃṃan ko reṃṃan. Amen. Amen. Āinwōt aō ba, elōñ iien jej kōjerbal naan in im ba juon wōt Anij in jej jerbal ñan e. Ak aer mour kake naan ko jej mour kake raejuon. Ekwōlọk ejjab waḷọk wōt ilo eklejia ko ñan doon, ejjab waḷọk wōt ilo baaṃle ko ñan doon, armej ro ñan doon, ak ej bar waḷọk lowaan eklejia eo an Anij. Amen. Ak jaar roñjake ilo jọteen rainin ke men kein rej juon wōt, kōnke rej jān juon wōt Jetōb, im rej jān juon wōt Anij, rej men in leḷọk jān Anij. Im Anij make wōt emaroñ in leḷọk ñan kajjo armej, ej ba ekkar ñan an kōṇaan. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Jen jar. Anij ḷapḷap, ṃokta jān am wōnṃaanḷọk kōmij aikuj eok ilo jọteen rainin. Jetōb Kwōjarjar, aṃ iien in ij jar bwe kwōnaaj jiṃwe eō. Bwe ilo an ej kwaḷọk, ij jab kwaḷọk ilo mijak im āliklik im jook. Kwōnaaj letok Jetōb in peran im laḷ Irooj bwe in kwaḷọk būruōm ñan armej rein. Koṃṃool kōn armej rein remaroñ in pād im pojak in roñjake eok ilo jọteen rainin. Koṃṃool kōn katak in kwaar likūt ilo būruōm bwe in maroñ in kōnono ñan armej rein. Āindein ij ajewōj kōm, ajewōj iien in im ajewōj kajjo iaaṃ Irooj ilo jọteen rainin. Ro rej tōmak Irooj kwōnaaj kōmeḷeḷeik er ilo jọteen rainin kōn ta in ij pojak in kōnono kake. Ilo etan Jisōs aṃ Ri-tōl im Ri-lọmọọr, koṃṃool wōt, amen. Juon wōt Anij in jej jerbal ñan e. Āinwōt aō ba, ej itok jān eoon ṇe ej ba, ak juon wōt, ak juon ej, juon wōt Jetōb ej jerbale men kein otemjej im ajej ñan jabdewōt armej. Lale ta ṇe ej ba, ajej ñan jabdewōt armej āinwōt an kōṇaan. Eo ej letok men kein ñan kōj. Im jemaroñ in lukkuun jeḷā im meḷeḷe men in ke aolepen supply kein me jej bōki ilo wāween ad jerbal im mour ñan Anij, rej itok wōt jān juon wōt jikin. Rej jab itok jān kajjo jikin, ak jān juon wōt jikin. Jān ippān Anij. Im ewōr wōt jilu men ko ikōṇaan kōnono kaki ilo jọteen rainin, rej pād wōt ilowaan eoon in kōnono kein. Men eo kein kajuon. Juon wōt Anij in jej jerbal ñan e. Kein kajuon. Ejako eddo ko. Ak joḷọk bōd, ejjab jako men ṇe. Ekajjo eddo ko jej eddo kaki jān doon. Ak jej juon wōt ilo Kraist. Jete rej tōmak men in? Ekajjo eddo ko jej eddo kaki jān doon. Ak jab meḷọkḷọk, jej juon wōt ippān Kraist. Im jemaroñ kar lo barāinwōt ilo ejja eoon 11 wōt an kōmeḷeḷeik in. Ke men kein rej itok wōt jān juon wōt jikin. Ilo 4 ḷọk ñan 10 eoon ej ba, kōn men in letok ko rej jab āinwōt juon. Ak juon wōt Jetōb. Rej jab āinjuon. Ak juon wōt Jetōb. Āinwōt in enaaj kajjo, ekajjo jerbal ko arro jān doon. Bōtaab Rej itok wōt kōn juon wōt wūn. Inaaj bar āliji. Ilo Walmart, elōñ stocker, elōñ ro me rej jerbal ilo jikin shipping kab receiving, elōñ cashier. Im elōñ ri jerbal ilo kajjojo kain department ko. Bōtaab rej jerbal ñan juon wōt owner. Amen. Amen. Ekwe wāween rein jerbal an Anij. Im eñin ta eo Paul ej kajjioñ in kōmeḷeḷeik armej rein. Koṃeañ ejjab āin juon jān doon. Kōnke bajjek, koṃeañ ej itok jān juon wōt jikin, im men ko koṃij jerbal kaki rej itok jān juon wōt jikin. Amen. Rej jab itok jān kajjojo jikin ko. Im eñin unin an waḷọk jet iien naan in. Juon wōt Anij in jej jerbal ñan e. Bōtaab jeḷā bwe elōñ aiwaro ko, elōñ baenae ko, elōñ rurue ko, elōñ kōjdat ko, elōñ dike ko, elōñ bukwelọk ko. Jisōs ear jab bukwelọk armej ro. Rainin ej jerbal. Jekdọọn ñe lukkuun nejiṃ, lukkuun epaak eok im kobban lọjieṃ. Im ej lọjieṃ, Anij ear kōjeraaṃṃan eok kake. Ak rej bukwelọk eok. Bwe kōnke rej jab mour kōn ta eo Anij ej ba. Emeḷeḷe kōn ta eo ej ba, juon wōt Anij in jej jerbal ñan e. Eṃōj juon wōt Anij, kwō ḷak ṃōj, ke kumi kaṇ ke, kwōjeḷā kumi. Ijaje Anij ta eo ej. Anij eo ij jerbal ñan e ejaje rurue. Amen. Ejaje baenae. Ejaje dike. Ejaje kōnnaan. Men eo jeḷā kake Anij eo aō, ejeḷā kwaḷọk ṃool. Amen. Im kwōn bar jet iien kwō ḷak kwaḷọk ṃool. Armej ro jeḷā ṃōk, rej bar kōnnaan bar jet. Ak ijeḷā ke eñin kōnnaan eo an Anij bwe jen kwaḷọk ṃool eo. Bwe armej ro ren maroñ in anemkwōj, rej aikuj in roñjake ṃool eo. Kōrā ro an Anij. Juon wōt Anij in jej jerbal ñan e. Im kein kajuon ekajjo eddo ko ad jān doon. Ak jej juon wōt ilo Kraist. Āinwōt ilo eklejia ilo Korint, raar bōk wōt raṇ. Im kwōn bar jab bōk wōt raṇ ak raar barāinwōt kakabuñbuñ. Eklejia ilo Korint, juon iọkwe bar juon jān juon. Ekōṇaan wōt kobaḷọk jān juon jān bar juon. Kwōn bar ejjab nana wāween dein eḷaññe jej kōṃṃan ilo Irooj. Ak kwōn bar ñe jej kōṃṃan ilo kōṇaan ko ad, ilo eñjake ko ad, ilo matōrtōr ko, ilo kūtōtō ko, ilo dike ko, ejjab ankilaan Anij. Im men in ekar waḷọk ilo eklejia ilo Korint, Paul ej jeje ñan e. Ekwōn lale ilo 1 Korint, enaaj ḷap wōt aō kōnono jān leta in an Paul ñan ri Korint. 1 Korint 3 jebta. 1 ñan 9 eoon ej ba, im ña ro jatū, iar jab maroñ in kōnono ñan koṃ āinwōt ñan ro jān Jetōb. Ak āinwōt ñan ro rej jān kanniōk, āinwōt niñniñ ro ilo Kraist. Iar naajdik koṃ kōn milik im kōn ekkan, bwe ṃokta koṃ ar jab maroñe. Ak kiiō koṃ jañin maroñe. Bwe ñan kiiō koṃ jān kanniōk. Bwe ñe ewōr juṃaad im akwāāl ippemi, koṃ jab jān kanniōk ke? Im etetal āinwōt armej, kwōj kar roñjake. Ñe elōñ juṃaad, meḷeḷein ej bar kōjerbal naan in ebbōr eban. Kōṇaan bar juon men eṃṃanḷọk, kwō ḷak lo juon men eṃṃan ippān juon, kwōkōṇaan bar juon men eṃṃanḷọk. Ak kwōnaaj kōṇaan men eo epād ippān bar juon. Im ej ba, eḷaññe ewōr juṃaad im akwāāl ippemi, koṃ jab jān kanniōk ke? Im etetal āinwōt armej. Bwe ñe juon ej ba, ña doon Paul, im bar juon, ña doon Apolos, koṃ jab armej ke? Meḷeḷein koṃ jab juon wōt ke? Koṃ jab kōṃanṃan in Anij ke? Koṃ jab nejin Anij ke? Amen. Amen. Im ej ba, innām wōn Apolos, ak wōn Paul? Rikaki koṃ ar tōmak kōn er. Im āinwōt Irooj ar kajuḷọk ñan er.